Naminsan pa nga imbilin ti Department of the Interior and Local Government kadagiti gobyerno or lokal a gobyerno ken masignan nga opisina atong palanda ti anti-EPAL policy. Iti Cordillera adda dagiti politiko a mga buy-buy-buy iti naganda kadagiti lugan pasdeken pasilidad ti gobyerno nga uray sa andamet a kwarta ti naaramat. Kasano nga ta kaseryoso ti ahensya iti implementasyon ti pamilin. Adda report ni Christine Bornolia sa Maway. Ang tinatawag namin ng mga mamamayan na picturean, ipost sa Facebook at pwede namin imbestigahan. Bawal ilagay ang pangalan na silang nagpagawa, bawal lagay ang kanilang logo, bawal lagay ang kanilang picture. May basic guidelines ang ano nakalagay doon. I-report nila para magawa namin ang action. Dayta tikid daw ni DILG Secretary John Vic Remulla kadagiti umili seknan kadagiti politiko ang mangikabkabil iti pakabigbiganda iti may sa proyekto, programa wenno aktibidad man iti gobyerno. Kinunana posible ang maipilaan iti administratibo a kaso dagiti politiko wenno temporaryo ang masuspendi iti pwesto no mapanagnakan nga naglabsing dagitoy iti guidelines iti anti-EPAL policy. Nupay kasta iti Cordillera, saan nga ipatungpala dagos ti DILG Regional Office ti Pamilin gaputa sigon iti opisina. Urayan dati kanayunan pay a memorandum saknan iti implementasyon ti nasao a pamilin. No dagiti umili ti saludsuden, may naig iti nasao a pamilin. Nagduduma ti makunada ng runa ta italaang nga mapansin dagiti masaknan ti nasao nga estilo a nagramaraman iti Pilipinas. Kas kiniman ang Elizabeth, para kenkwana, saan nakasapulanan nga ikabil tinagan ti may sa politiko iti may sa proyekto, gaputa sa andamet a kwarta tinaaramat ken paset ti trabaho da, tinasao a banag. Mas maganda talaga yung walang pangalan. Kung gumagawa man sila man ng mga bagay na ikagaganda ng bansa natin, ang bawat bayan, so wag nang gamitin yung mga pangalan at ipapaskil sa mga Kastamot lang ti pamati ni Manang Evelyn. Sa lahat pa ng project mo, kailangan mo ilagay yung pangalan mo, di ba hindi? Di ba kaya ka nagpa-project para sa nagsisilbi ka? Mamatimot ni DILG Secretary John Vic Remulla a kasapula na mga ramid iti linteg a mas nadagdag sa napanusa kadagiti aglabsing iti anti-EPAL policy. Balaag daytoy iti ahensya kadagiti nabutusan nga opisyal nga agbainda no saan da a kwarta tinaaramat iti proyekto gaputa pasaten ti trabaho da ti panangsapol iti proyekto para iti masakupan da a lugar. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.